mungkin kita perlu itu dari tadi aku jongkok tuh guys. 5 sendok 5 sendok teh. Oke, soal tadi aku ambil dikit-dikit, setengah-setengah, jadi kelihatannya bukan 5 sendok teh gitu lah. Aduk sampai dia mencair. Oke guys, tadi maaf ya, aku tadi tambahin 1 sendok teh Elon Fox lagi, dan jadi seperti ini. Oke, dan kita tambahin biornya. Oke, sedikit saja. Lalu ini dia. Maaf ya terlalu terang. Lalu diaduk. Tambahin eye cleannya. Warna biru. Dan kita aduk. Aku pakai dikit dulu. Udah kelihatan kan guys? Sudah kelihatan. Karena lightingnya nggak terlalu terang lagi. Ini udah mulai mengental. Saya tambahin lagi. Tambahin terus ya eye cleannya sampai dia menggumpal. Aku mau tambahin satu. Oke. Cleannya yang agak banyak eye cleannya ya. Kalau misalnya jadi eye cleannya tambahin yang banyak. Oke. Masih sticky ya guys, tapi udah mulai menggumpal. Nih guys,
misalnya udah mulai menggumpal tapi masih sticky, kita tambahin lagi sabun biornya atau Lux. Aku saranin harus pakai Lux, atau enggak kalau nggak ada Lux pakai biore. Kalau nggak ada biore pakai Lux, karena pakai sabun yang lain mungkin nggak kontak traksi gitu ya guys. Ini aku campuran Lux dan biore. Aku campuran apa ya sabunnya ya, nggak tahu, pokoknya ada biorenya. Kalau gitu aku ngisi sabun rumusnya botol Lux itu pakai sabun biore, jadi nggak tahu itu ya lah. Udah mulai menggumpal ya guys. Kita bersihkan pemangkuknya sampai dia bersih. Kita jadi kayak gini deh.